Gaileits i visteņa. Reiz Gaileits ar visteņu goja uz lozda rīksta šķeitu. Nūgojuši soka streidētīs, kuram kopt lozdā. Golā Gaileits īkope un soka šķeit rīkstus. Šķiņ ād un soka, cik gordi rīksti, cik gordi rīksteņi. Kūda rīkstus, kūduļiņi sāpāt, bet čauļiņu svīž zeme. A visteņa stozam lozdas, sīkolis rēn i lyudzās. Gailēt, mīļu, nu nūsvīt man hoć vīnu rīkstu. Un visteņa pacausa golvu, skatos un gaida, kaut Gaileits svīs rīkstu. Golā Gaileits arī nūsvīda, bet rīksteņš krisdams izsita visteņai aci. Ņēv visteņa skrīn pie saimnīka un žālojās, ka Gaileits izsita aci. Saimnīks sauc Gaili pie tīsas un vaicoja, par kū tu izsiti visteņai aci. Bet Gaileits atsaka, par kū lozda pļāsa munas biksis. Saimnīks sauc lozdu pie tīsas un prosa, par kū tu pļāsi Gaiļam biksis. Bet lozda atsaka, par kū koza grauza munu myzu. Saimnīks sauc kozu pie tīsas un vaicoja, par kū tu grauzi lozdai myzu. Bet koza atsaka, par kū man sīna nadevi? Jā, redz saimnīks, ka pats vainīgs. Palaiž aptīsotūs vaļā. Bet nu to laika sok barot kozu ar sīnu, Gaili ar gryudim, lai tīm nav vajadzētu ni mezes graust, ni rīkstu šķēļu.